Ni yw Gronfa Treftadaeth y Loteri Genedlaethol. Rydyn ni'n ariannu prosiectau sy'n cysylltu pobl a threftadaeth y Deyrnas Unedig. Prosiectau sy'n gwerthfawrogi, yn cynnal ac yn gofalu am dreftadaeth i bawb ledled y Deyrnas Unedig, rwan ac yn y dyfodol. Gall treftadaeth olygu gwahanol bethau i wahanol bobl, ond mae treftadaeth yn ymwneud â'r hyn sy'n bwysig i chi. Dydyn ni ddim yn diffinio treftadaeth. Rydyn ni'n ystyried treftadaeth fel unrhyw beth o'r gorffennol rydych chi'n ei werthfawrogi ac yn dymuno ei drosglwyddo i genedlaethau'r dyfodol. Rydyn ni'n cefnogi ystod eang o dreftadaeth, o amgueddfeydd, llyfrgelloedd ac archifau i adeiladau hanesyddol, o fyd natur a chynefinoedd i'n gwaddol diwydiannol, o draddodiadau diwylliannol, straeon ac atgofion i ddathliadau a mwy. Felly pwy ydyn ni'n ei ariannu ar gyfer grantiau o 10,000 i 250,000? Rydyn ni'n croesawu ceisiadau gan sefydliadau nifer elw, fel elusennau, ymddirodolaethau, grwpiau cymunedol neu wirfoddol, sefydliadau elusennol corfforedig, cwmnïau buddiant cymunedol, cynghorau plwyf, cynghorau tref, sefydliadau ffydd neu eglwysig, awdurdodau lleol a sefydliadau eraill o'r sector cyhoeddus. Perchnogion preifat ar ased treftadaeth enghraifft adeilad, tir, gwrthrych neu gasgliad lle mae'n amlwg bod mwy o fydd i'r cyhoedd nag elw preifat a phartneriaethau. Rydyn ni'n ystyried partner fel sefydliad arall neu gorff trydydd parti sy'n anfodol mwyn cyflwyno eich prosiect. Mae angen i sefydliadau fod â chyfrif banc, dogfen lywodraethu a 2 aelod neu fwy nad ydyn nhw'n perthyn i'w gilydd neu'n byw yn yr un cyfeiriad. Os ydych chi wedi darllen y canllawiau ymgeisio ar ein gwefan a dal ddim yn siŵr ydych chi'n gymwys, cysylltwch â'ch tîm lleol. Os ydych chi'n cael trafferth esbonio eich treftadaeth, unau'r dreftadaeth eich hunan neu bwysigrwydd y dreftadaeth eich cymuned, mae yna adran wych ar ein gwefan sy'n rhannu cyngor a chwestiynau i'ch helpu chi i ddeall eich treftadaeth yn well. Ar y pwynt yma, mae'n werth gwybod na allwn ni ariannu unrhyw waith a fyddai'n cael ei ystyried yn gyfrifoldeb statudol ar eich sefydliad, unrhyw gostau presennol neu unrhyw weithgaredd sydd wedi digwydd cyn i'r grant cael ei ddyfarnu, na phrosiect sy'n hyrwyddo achos neu gred sefydliadau gwleidyddol neu ffydd. Blythe Toolship was set up 15 years ago as a response to Blythe being in the worst 10% of deprived areas in the UK with fourth generation unemployment, and we wanted to inspire people. Over the years we've had 4 bids that we've won from the National Lottery Heritage Fund, and each one has been transformational in a different way. Our project, Farm to Fabric, received £16,500 in order to work at Glenside Farm, Cumber, CIC in Northern Ireland. We take the wool from the sheep on the farm and we process it and we create craft-based wool products. It is so exciting to be able to do this on a farm with the fleece from the sheep and to help people to see a heritage process that is lost in this part of the world. John Geraint ydw i ac fe nes I weithio gyda Rhondda Radio, sef gorsaf cymunedol y cwm, a brosiect Treftadaeth y Rhondda. Gwson ni grant o 85,000 o bunnoedd I gynnal cyfres o weithdai gyda phobl lleol yn helpu nhw I adrodd ac I recordio eu straeon a'i atgofion teuluol. Roedd y gweithdau'n benodol yn hynod o llwyddiannus when nathon ni llwyddo I recordio mwy na 100 o straeon, gyda pobl lleol yn magu'r hyder I fynegu eu barn a'i teimladau am eu hanes nhw eu hunan, a hanes cwm oedd yn enwog trwy'r byd I gyd fel un o'r ardaloedd glofaol mwyaf pwysig. We received £46,000 from the National Lottery Heritage Fund to deliver a community engagement oral history project within Gilsland. It focused on electronic music pioneer Delia Derbyshire and her life in Gilsland once she moved here after leaving the BBC radiophonic workshop. Our project strongly aligned with community engagement. We really wanted to engage our community in the heritage of electronic music
and Delia. We are the 2874 Trust, a charity preserving heritage engineering skills using the restoration of historic steam locomotive number 2874 as our training platform. So far, over 40 people of all genders, both young and old, have already taken part in the programme and are using their skills to ensure our industrial heritage can remain in use for future generations. Gobeithio bod gennych chi syniad gwell erbyn hyn o'r math o sefydliadau a phrosiectau y gallwn ni eu hyriannu. Dyle'r adran nesaf yma eich helpu chi i ddeall os yw grontiau treftadaeth y Loteri Genedlaethol yn addas i'ch sefydliad a'ch syniad am brosiect. Mae'n rhaid i brosiectau fod yn chynllun clir gyda dechrau, canol a diwedd amlwg. Mae'n rhaid i hyd eich prosiect fod yn briodol i'ch treftadaeth, i'r hyn rydych chi'n bwriadu ei gyflawni ac i'r bobl sy'n cymryd rhan. Enghraifft, efallai bydd angen i brosiectau sy'n canolbwyntio ar fyd natur fod yn dymhorol ac efallai'n hirach nag arfer felly. Neu efallai bydd angen mwy o amser y brosiect sy'n gweithio gyda chymunedau sydd heb eu gwasanaethu'n ddigonol mwyn gwreiddio partneriaethau a meithrin ymddiriedolaeth gyda'r cyfrilogwyr. Ond ar y cyfan, gall prosiect bara hyd at 5 mlynedd. Nid oes dyddiad cae ar gyfer ceisiadau rhwng 10,000 a 250,000. Felly peidiwch o brysio, cyflwyno'ch gais pan fyddwch chi'n barod a phan mae'ch cais ar ei orau. Os nad ydych wedi gwneud eto, gallwch ddefnyddio ein gwasanaeth dewisol ymholiad prosiect i gael adborth ar eich syniad prosiect. Un o'r pethau oedd rhaid i ni ddysgu fel tîm oedd yn redeg y prosiect oedd pwysigrwydd cyfathrebu yn gyson a ddim Gronfa Treftadaeth y Loteri Genedlaethol a gwneud yn siŵr bod nhw yn ymwybodol o unrhyw newidiadau oedd yn eisiau. Mae ganddyn nhw arbenigedd a phrofiad hynod cyfoethog iawn yn y maes ac oedd hynny yno i'n cefnogi ni. Mae nhw hefyd wrth gwrs i warchod arian y cyhoedd yn gwneud yn siŵr bod yn cael ei gwario yn y ffordd iawn ac roedden ni am barchu hynny. Ond fe ddechreuon ni sylweddoli hefyd wrth i'r prosiect fynd ymlaen bod nhw ar yr un ochr hynny yn yr ystyr bod nhw hefyd am i'r brosiect lwyddo. Ac roedd profi'r teimlad hwnnw o gefnogaeth ganddyn nhw drwyddi draw yn rhywbeth gwych iawn. Ar ôl i chi gyflwyno'ch cais, bydd ein tîm gwirio yn edrych i weld a ydych chi wedi atodi'r dogfennau ategol angenrheidiol. Byddwn ni'n sôn mwy am hyn nes ymlaen yn y fideo, a bod y dogfennau'n bodloni ein gofynion. Ar ôl i chi basio'r cam gwirio yma, bydd un o'n rheolwyr buddsoddi yn dechrau asesu eich cais. O'r pwynt yma, rydyn ni'n anelu roi gwybod i chi am ein penderfyniad ymhen 8 wythnos. Weithiau, oherwydd galw uchel neu am resymau eraill, gallai hyn gymryd yn hirach. Ond, byddwn ni'n rhoi gwybod i chi mewn achos o'r fath. Mae ein rheolwyr buddsoddi yn ystyried yr holl dystiolaeth rydych chi wedi darparu yn eich cais. Ac ar ôl iddyn nhw orffen eu hysesiad, bydd eich prosiect yn cael ei ystyried ochr yn ochr â cheisiadau grant eraill yn eich ardal neu wlad. Pan fyddwn ni wedi gwneud penderfyniad, bydd rheolwr buddsoddi yn cysylltu â chi i roi gwybod am ganlyniad eich cais. Os bydd eich cais yn llwyddiannus, byddwch chi'n cael 50% o'r grant ymlaen llaw. Ar ôl i chi wario hanner cyntaf eich costau prosiect cymwys a dangos tystiolaeth o hyn, byddwn ni'n rhoi'r 30% nesaf i chi ymlaen llaw. Byddwn ni'n talu'r 20% olaf eich grant pan fyddwch chi wedi gorffen eich prosiect ac wedi anfon adroddiad cwblhau terfynol i ni, yn dangos tystiolaeth o wariant y 50% diwethaf a'ch gwerthusiad o'r prosiect. Fel rhan o'r broses ymgeisio, rydyn ni'n gofyn i chi i bwy arall ydych chi wedi gwneud cais am gyllid. Am y rheswm yma, rydyn ni'n argymell eich bod yn ystyried a oes ariannwyr sefydliadau neu bobl eraill a gallai gefnogi eich prosiect. Gallai hyn gynnwys cymorth arian parod neu gymorth arall. Bydd hyn yn helpu i ddangos i ni bod yna ddiddordeb ac ymrwymiad i'ch prosiect. Er y gallwn ariannu costau prosiect yn llawn, dylech egluro pam nad oes modd i chi godi arian neu gyfraniadau nad ydynt yn arian o'ch adnoddau eich hunain,
neu o ffynonellau eraill os yw hynny'n wir. Cofiwch, os oes gennych unrhyw gwestiynau ar unrhyw adeg, cysylltwch â'ch tîm lleol. Mae llawer o adnoddau defnyddiol ar ein gwefan i'ch helpu chi ddatblygu eich prosiect a gwneud cais am gyllid. Mae'r dudalen Grantiau Treftadaeth o Loteri Genedlaethol 10,000 i 250 o filoedd o bunnoedd yn amlinellu ein meini prawf ariannu a sut i wneud cais am grant ar y lefel yma. Mae'r rhestr o'r cwestiynau ymgeisio yno hefyd, fel bod modd i chi ddrafftiwch atebion ymlaen llaw, heb orfod mewn gofnodi ein porth ymgeisio. Mae'n hanfodol hefyd eich bod yn darllen y tudalennau, derbyn eich grant a thelerau eich grant gan ei bod yn nodi beth fydd yn digwydd os bydd eich grant yn cael ei ddyfarnu a'r telerau y bydd angen i chi ei dilyn. Er enghraifft, mae'r dudalen telerau eich grant yn egluro'r safonau cymdeithasol a moesegol rydyn ni'n ei disgwyl, am ba mor hir bydd telerau'r grant yn para, a hyd yn oed am ba mor hir mae angen i chi gadw gwaith papur eich prosiect, gan y gall y Llywodraeth ein harchwilio ni neu eich prosiect am hyd at 7 mlynedd ar ôl i'r prosiect ddod i ben. Mae'r dogfennau sy'n ymwneud â'r grant yn gymharol fyr, ond maen nhw'n cynnwys gwybodaeth hanfodol. Mae yna adran canllawiau arferion da ar ein gwefan hefyd, lle gallwch gael cymorth ar bynciau fel digidol, cynaliadwyedd amgylcheddol, cynhwysiant a gwydnwch sefydliadol. Mae rhywfaint o'r canllawiau yma'n benodol i treftadaeth fel tirwedd, môr a byd natur a treftadaeth diwylliannol aniraethol, ac mae rhai ohonyn nhw'n benodol i weithgareddau fel hanesion llafar neu ddehongli. Felly mae'n gwerth gwirio i weld oes rhywbeth allai fod yn ddefnyddiol yno. Mae'n rhaid i bob brosiect rydyn ni ariannu gydnabod ein grant, ac mae'n becyn cymorth ar ein gwefan sy'n casglu syniadau, templedi, logos a chanllawiau ar beth allwch chi ei wneud y gymesur y maint eich grant. Gallwch ddod o hyd i enghreifftiau o brosiectau llwyddiannus o'r gorffennol yn yr adran prosiectau rydyn wedi ariannu a newyddion ar ein gwefan, neu ar eich tudalen leol o dan eich ardal chi. Rydyn ni hefyd yn argymell eich bod yn siarad y grwpiau a sefydliadau eraill sydd wedi cael arian gen o'r blaen, gan efallai gallen nhw gynnig cyngor a chymorth gan gynnwys beth wnaeth weithio iddyn nhw a beth wnaeth oedd cystal efallai. Allai eich helpu i liwio eich prosiect chi. Don't be afraid to ask for advice from previous applicants, not just from within your own sector. We learned every bit as much from those who hadn't succeeded as from those who had. Os ydych chi'n cynnal prosiect yng Nghymru, rhaid i chi gynnwys y Gymraeg ym mhob agwedd o'ch gwaith. Gofynnwn ni chi gynllunio a chyllidebu ar gyfer prosiect ddwyieithog. Cewch ragor o wybodaeth am hyn ar ein gwefan. Rydyn ni'n gwybod efallai y bydd angen cymorth ychwanegol ar rai bobl i gael mynediad at ei deunyddiau ac i gyflawni ein prosesau gymgeisio. Gallwn ni helpu gyda hyn. Mae enghreifftiau o gwahanol fathau o gymorth gallwn ni ei ddarparu a sut i wneud cais am gymorth ychwanegol ar gael ar ein gwefan. Cymerwch amser i ystyried yr adnoddau yma, gan y byddan nhw'n rhoi holl wybodaeth sydd ei hangen arnoch chi i gyflwyno cais cryf. Mae 4 egwyddor yn lliwio ein proses benderfynu ar geisiadau grant, sef achub treftadaeth, diogelu'r amgylchedd, cynhwysiad, mynediad a chyfranogiad a chynaldwyedd sefydliadol. Rydyn ni'n ystyried yr egwyddorion buddsoddi yma fel 4 elfen rhynggysylltiedig sy'n gweithio gyda'i gilydd i ddod yn flociau adeiladu sy'n creu prosiectau treftadaeth cryf. Mae'n rhaid i chi ystyried y 4 egwyddor wrth baratoi'ch cais, ond chi sydd i benderfynu ar y cryfder, y ffocws a'r pwyslais rydych chi'n ei roi i bob egwyddor. Dylai'r egwyddorion eich galluogi chi i wneud cais am yr hyn rydych chi wir ei angen, o fewn fframwaith sy'n creu cais a phrosiect da ac yn galluogi ni i ddeall ei gryfderau a'i botensial. Be very clear exactly how your project aligns in some way with each of the investment principles. Consider any tweaks to your project that might make for closer alignment, and be sure to include the full costs of every aspect of your programme.
Ein hygwyddor fuddsoddi gyntaf yw achub treftadaeth. Rydyn ni am gefnogi prosiectau sy'n cynnal ac yn gwerthfawrogi treftadaeth ar gyfer rwan a'r dyfodol. Rydyn ni am ein cymorth a lluogi treftadaeth i aros yn hygyrch, yn berthnasol ac yn gynaliadwy. Drwy ein holl grantiau, rydyn ni'n ymroddedig i ddiogelu, i gadw ac i adfywio treftadaeth sydd mewn perygl. Pam fyddwn ni'n dweud treftadaeth sydd mewn perygl? Rydyn ni'n golygu treftadaeth o bob math sydd mewn cyflwr gwael neu sydd mewn perygl o ddirywio o gael ei cholli, ei difrodi, ei hesgyluso neu o gael ei hanghofio. Rydyn ni am iddi gael ei gwerthfawrogi a'i deall yn well. Eich cyfrifoldeb chi yw dweud wrthon ni beth rydych chi am i'w wneud a pham, ac i egluro y bydd eich prosiect o ansawdd uchel. Gallai hyn fod drwy roi gwybodaeth i ni y bydd unrhyw waith cadwraeth yn cael ei ddarparu'n proffesiynol, neu y bydd atgofion yn cael eu casglu gan unigolion sydd wedi eu hyfforddi. Yr egwyddor nesaf yw Diogelu'r amgylchedd. Rydyn ni am gefnogi prosiectau sy'n lleihau effeithio niweidiol ar yr amgylchedd ac sy'n helpu treftadaeth i addasu un hinsawdd sy'n newid. Yn dibynnu ar y math o brosiect sy'n gennych, efallai y byddwch yn ystyried yr egwyddor yma o safbwynt byd natur neu dirwedd, neu o safbwynt ôl-troed amgylcheddol. Wrth gwrs, efallai y bydd rhai prosiectau'n gwneud y ddau beth. Bydd y math o brosiectau sy'n edrych ar fyd natur a thirwedd, boed yn wledig neu'n drefol, yn helpu cynefinoedd a rhywogaethau i ffynnu, yn lleihau ac yn lliniaru effeithiau newid hinsawdd ac yn helpu pobl i gysylltu â'n treftadaeth naturiol unigryw. Rydyn ni am weld tirweddau a chynefinoedd yn cael eu hadfer mwyn iddyn nhw gefnogi treftadaeth naturiol doriaethog a systemau naturiol iach. Ac rydyn ni am gefnogi dealltwriaeth a chysylltiad pobl a byd natur yn well, ar draws trefi, dinasoedd a chefn gwlad. Gallai'r egwyddor fuddsoddi yma hefyd olygu mesurau i leihau unrhyw effaith amgylcheddol negyddol ac ôl-traed carbon eich sefydliad. Os bydd prosiectau'n cynnwys gwaith adeiladu, byddwn ni'n annog adfer, cadwraeth ac ailddefnyddio yn hytrach na adeiladu o'r newydd. Dangoswch i ni eich bod chi'n deall yn glir beth rydych chi'n ei wneud i amddiffyn yr amgylchedd, a'r effaith y gall eich prosiect ei chael. Byddwn ni'n edrych ar eich cais mewn perthynas a'ch gweledigaeth a maint y grant rydych chi'n gofyn amdano. Ar gyfer prosiect gwerth 10,000, gallai hynny fod yn bethau syml, fel defnyddio cyflenwyr lleol a thrafnidiaeth gyhoeddus. Os ydych chi'n gwneud cais am swm mwy, efallai byddwn ni'n disgwyl i chi feddwl am fesurau mwy, fel ymuno â rhwydwaith Fit for the Future. Mae mwy o wybodaeth am y rhwydwaith yma a syniadau eraill yn ein canllawiau arferion da. Mae ein holl egwyddorion buddsoddi yn berthnasol i ystod eang o dreftadaeth a gweithgareddau, ac nid yw cynhwysiad, mynediad a chyfrangogiad yn eithriad i hyn. Rydyn ni eisiau cynnwys ystod mwy amrywiol o bobl ym maes treftadaeth, gweld buddsoddiad mewn gwirfoddoli a mwy o yrfaoedd treftadaeth. Rydyn ni eisiau gweld cymunedau'n cyd-greu prosiectau, gweld arweinyddiaeth esbrodeledig a llywodraethu cryf, a phob math o brosiectau sy'n cael ei gyrru gan bobl ac sy'n datblygu gwybodaeth a sgiliau. Rydyn ni eisiau helpu sefydliadau i chwalu rhwystrau rhagmynediad a chyfrangogiad, yn enwedig i bobl sy'n cael eu tanwasanaethu gan dreftadaeth. Gallai hyn gynnwys creu adnoddau dreftadaeth ddigidol sy'n cynyddu mynediad at wybodaeth dreftadaeth a chreu cyrhaeddiad ehangach a mwy o effaith. Mae rhan helaeth o'n prosiectau yn galluogi cymunedau i archwilio a rhannu eu treftadaeth, yn cyfethogi bywydau ac yn galluogi treftadaeth pawb i gael eich adnabod. Gwnewch yn siŵr bod eich cais yn sôn am y pethau sy'n benodol i'ch prosiect yn hytrach na'r busnes dydd i ddydd. Rydyn ni'n chwilio am brosiectau sy'n ddiddorol, wedi gefnogi'n broffesiynol ac sy'n cyd-fynd a'ch uchelgeisiau. Gallai fod yn ddefnyddio nodi a ydych chi'n meddwl y byddai allbynnau eich prosiect yn gynaliadwy, a fydd y gwelliannau i fynediad yn barhaol, a fydd gweithgaredd penodol yn cael ei ddarparu gan staff yn y dyfodol, a fydd arddangosfa yn teithio i fannau lleol,
Bedwaredd y gwyddor yw cynaladwyedd sefydliadol. Gall hyn olygu gwahanol bethau i wahanol sefydliadau ar wahanol adegau yn eu taith. Rydyn ni am gefnogi sefydliadau i ddatblygu sgiliau a chapasiti i sicrhau dyfodol hirdymor cadarn ac annog buddsoddiad mewn treftadaeth sydd o fydd i gymunedau ac economïau. Gallai hyn fod trwy gefnogi sefydliadau i ddatblygu sgiliau masnachol a sgiliau digidol, neu drwy gyfhau eu llywodraethiant a'i harweinyddiaeth. Eich cyfrifoldeb chi yw dangos beth sydd ei angen ar eich sefydliad. Rydyn ni am eich prosiect gefnogi eich taith sefydliadol a'ch cynlluniau ar gyfer y dyfodol. Felly, byddwch yn realistig a disgrifiwch eich anghenion yn glir. Efallai y byddai'n ddefnyddiol i chi archwilio'r canllawiau, arferion da ar gynaladwyedd a gwydnwch sefydliadol a'r adran cymorth busnes a datblygu menter ar ein gwefan wrth i chi gynllunio'ch cais. I roi enghraifft i chi o sut gall prosiect ystyried y pedair egwyddor fuddsoddi, gadewch i ni edrych ar brosiect Save Our Steamship yn yr Alban. Cafodd ymddiriedolaeth steamship Sir Walter Scott 130 o filoedd o bunnoedd i gyflawni gwaith atgyweirio hanfodol i stemar Sir Walter Scott. Mae'r siart cylch ar y sgrin yn dangos pa gyfran roedd pob egwyddor fuddsoddi yn ei chynrychioli yn y prosiect. Roedd llawer o'r prosiect yn cynnwys atgweiriadau i'r bwrdd mwyn i'r llong fod yn gwbl weithredol unwaith eto. Roedd hefyd yn darparu 4 lleoliad gwaith dan hyfforddiant wedi'u hariannu'n llawn mewn partneriaeth â menter gymunedol Stirling a chyngor Stirling. Roedd y rhain yn cynnig profiad ymarferol yn y sgiliau traddodiadol oedd eu hangen i gynnal y llong a gweithio mewn diwydiannau cysylltiedig. Ar ôl i'r prosiect dod i ben, daeth y 4 lleoliad gwaith yn swyddi llawn amser, a dyna pam mae'r adran oren achub treftadaeth mor fawr yn y siart cylch. Cafodd bwyleru'r llong ei disodli am rai tanwydd mwy gwyrdd ac effeithlon mwyn lleihau'r allyriadau carbon, sydd i'w weld yn adran werdd y siart cylch sy'n cynrychioli Diogelu'r amgylchedd. Drwy gydweithio gyda sefydliadau sy'n cefnogi ac yn eirioli dros bobl ag anableddau, roedd modd i stemar Sir Walter Scott darparu ar gyfer ystod o anghenion hygyrchedd a bod y dehongliad ar y bwrdd yn gynhwysol. Y rhan yma o'r prosiect sy'n rhoi'r rhan binc o'r siart i ni, sef cynhwysiad, mynediad a chyfranogiad. Yn olaf, roedd cais yr ymddiriedolaeth yn pwysleisio y byddai stemar weithredol yn cynyddu ymwelwyr, ymgysylltiad ag incwm. Hefyd, fe wnaeth y lleoliadau gwaith droi'n waith llawn amser, gynychwanegu at gynaladwyedd y sefydliad, fel sydd i'w weld yn rhan borffor y siart. Gadewch i ni edrych ar astudiaeth achos arall. Ar yr olwg gyntaf, mae hwn yn edrych fel prosiect natur, ond mae'n enghraifft dda o ystyried y pedair egwyddor fuddsoddi. Roedd prosiect coetir brodorol Antowbar a Wneud wedi ei leoli yng ngogledd Iwerddon, a'i nod oedd gwella mynediad a dealltwriaeth pobl o dreftadaeth naturiol. Cafodd cwmni buddiant cymunedol Antowbar 61,900 i osod llwybrau hygyrch, rheiliau llaw, mannau eistedd a dehongliad a chynnal gweithgareddau plannu coed brodorol. Roedd y gwelliannau i gynefinoedd, ochr yn ochr â phlannu coed, yn cyfrif am ran fawr o'r egwyddor buddsoddi Diogelu'r amgylchedd, sydd wedi'i chynrychioli gan yr adran werdd. Ond roedden ni'n teimlo mai craidd y prosiect yma oedd yr elfen o roi pobl yn ganolog iddo. Mae'n gynhwysol, yn gwneud gwelliannau hygyrchedd ac yn defnyddio ei weithgareddau cyfranogol i gysylltu pobl a byd natur, gan roi'r segment mawr pinc i ni sy'n cynrychioli cynhwysiad, mynediad a chyfranogiad. Rhai o'r llwyddiannau penodol yn yr egwyddor fuddsoddi yma oedd, fe wnaethon nhw groesawu dros 450 o blant o ysgolion cynradd lleol i'r coetir brodorol ar fferm 40 erw. Cyrhaeddodd y gweithgareddau bobl sydd heb eu gwasanaethu'n ddigonol gan dreftadaeth natur, fel menywod 55 oed, gofalwyr dibynyddion ac anableddau neu salwch, a theuluoedd o gefndiroedd economaidd gymdeithasol is. Roedd rhai o'r gweithgareddau a ddarparwyd yn seiliedig ar natur, a roedd eraill yn seiliedig ar ddiwylliant, fel llwybrau barddoniaeth, llwybrau natur a dosbarthiadau awyr agored yn y mannau eistedd newydd.
Roedd y gweithgareddau drwy'r flwyddyn gron a ddatblygwyd drwy'r prosiect a hyfforddiant staff i ddarparu gweithdai treftadaeth ar-lein yn fuddiol i gynaladwyedd y sefydliad, sy'n cael ei gynrychioli gan y segment porffor. A thrwy wella hygyrchedd, profiadau ymwelwyr ar safle, maen nhw wedi ystyried yr egwyddor fuddsoddi yma, drwy gynyddu dealltwriaeth a gwerthfawrogi treftadaeth, sydd wedi gynrychioli gan y segment oren. Rydyn ni'n deall na fydd pob cynllun a gweithgaredd yn eistedd mewn un blwch egwyddor fuddsoddi, ac mae hynny'n iawn. Os bydd elfen o'ch prosiect yn rhedeg dros fwy nag un o'n 4 egwyddor, soniwch am hynny wrthon ni. Dywedwch wrthon ni, unwaith yn unig, pa egwyddorion buddsoddi sy'n gysylltiedig. Enghraifft, bydd cynnig, hyfforddieithau a thal mewn sgiliau treftadaeth yn golygu bod cymryd rhan mewn treftadaeth yn fwy hygyrch i rai pobl, gan hefyd eich helpu i achub treftadaeth. Gall trawsnewid gofod treftadaeth adfeiliedig neu segur i'w ddefnyddio gan y gymuned, fel man cydweithio neu logi safle, gyfrannu refeniw sy'n cefnogi cynaladwyedd sefydliadol. Gall cynnal cyfarfodydd rhythwyr i leihau ôl troed carbon eich prosiect olygu bod cymryd rhan yn eich prosiect yn fwy hygyrch i rai pobl. Y peth pwysig i'w gofio yw ei bod ni'n chwilio am brosiectau da a chyflawn, sydd ag uchelgais glir, sy'n seiliedig ar ymgynghoriad ac sydd â chynlluniau rheoli ar waith. Rydyn ni am weld bod eich syniadau yn realistig, yn gyreiddiadwy ac yn briodol ar gyfer y prosiect, y treftadaeth a'ch sefydliad. Mae'r ffurflen gais wedi dylunio i amlygu'r wybodaeth yma. Byddwn ni hefyd yn defnyddio cymesuredd wrth ystyried eich cais. Y mwyaf o arian rydych yn gwneud cais amdano, y mwyaf o fanylion a gwybodaeth rydyn ni am ei gweld. Nawr, rydyn ni am edrych ar y porth ymgeisio a sut i'w ddefnyddio i wneud cais am gyllid ar gyfer eich prosiect. Yn gyntaf, bydd angen i chi greu cyfrif. Gallwch weld y botwm porth ymgeisio ar frig pob tudalen ar eich gwefan ar yr ochr dde. Cliciwch ar y botwm yma ac yna dilynwch y ddolen ar y dudalen. Bydd angen i chi gofrestru eich sefydliad gyda chyfeiriad e-bost a chyfrinair. Defnyddiwch enw cyfreithiol eich sefydliad fel sydd wedi nodi ar eich dogfen lywodraethu. Dim ond un cyfeiriad e-bost a chyfrinair i bob sefydliad fydd gennych. Pan fyddwch chi'n cyfrestru am y tro cyntaf, bydd tipyn o gwestiynau yn ymwneud â'ch sefydliad. Bydd yr atebion yma'n gymharol fyr a ffeithiol. Ar ôl i chi lenwi'r manylion yma, fydd ddim angen i chi eu hateb nhw eto, oni bai bod angen i chi eu diweddaru. Rydyn ni'n argymell eich bod yn casglu gymaint o wybodaeth a phosib cyn dechrau eich cais, fel bod popeth gennych chi'n barod. Gallwch baratoi drwy edrych ar y dudalen sy'n cynnwys cwestiynau'r ffurflen gais ar y wefan. Dylai ein porth ymgeisio edrych yn gyfarwydd i chi, gan ei fod wedi ei seilio ar fodel porth y Llywodraeth ac wedi ddylunio i fod yn hawdd i ddefnyddio. Mae un cwestiwn ar bob tudalen, unai ag ateb testun rhydd neu aml ddewis. Gallwch weld faint o eiriau sydd gennych ar ôl, gallwch gadw'r cais wrth i chi fynd, ac mae yna opsiwn i weld trosolwg o'r cwestiynau a'r atebion rydych chi wedi eu hatab hyd yma. I would say the thing we've learnt is that the planning was essential, and we did that right at the beginning of our application, and it helped us to continue the project in a really close and systematic way over the 12 months. Mae'r ffurflen gais yn dechrau drwy ofyn am weledigaeth eich prosiect. Disgrifiwch yr hyn yr hoffa eich sefydliad i gyflawni drwy eich prosiect. Mae angen i chi ateb hwn yn eithaf cryno, dim ond 150 o eiriau sydd gennych chi. Rydyn ni'n dechrau gyda'r cwestiwn yma am rheswm da. Rydyn ni eisiau cael trosolwg o'ch prosiect, a rydyn ni hefyd eisiau teimlo cyffron beth rydych chi'n bwriadu gyflawni. Teimlo'ch cymhelliant a chredu mai dyma'r prosiect cywir ar yr adeg cywir i'ch sefydliad chi. Meddyliwch am eich ffurflen gais fel ffordd o ddweud stori wrthyn ni. Dylai llifo o bod nhw'n gysylltiedig. Dylai'r holl wybodaeth rydych chi'n ei roi yn y cwestiynau eraill a'r dogfennau ategol fanylu ar eich weledigaeth yn helpu ni ddeall bod eich prosiect yn briodol, yn realistig ac yn ymarferol. Felly, yn yr adran yma, dwedwch beth rydych chi'n gobeithio i gyflawni a beth rydych chi'n gobeithio fydd gwaddol eich prosiect.
Yn y Gronfa Treftadaeth, rydyn ni am fuddsoddi mewn prosiectau sy'n cysylltu pobl a chymunedau a threftadaeth. Felly mae hwn yn gwestiwn pwysig. Mewn dim mwy na 500 o eiriau, dywedwch wrthym am y dreftadaeth y byddwch yn canolbwyntio arni fel rhan o'r prosiect hwn. Darparwch ddisgrifiad o'r dreftadaeth fel y mae hi heddiw. Os oes gwahanol fathau o dreftadaeth yn berthnasol, disgrifiwch bob un. Darparwch wybodaeth ffeithiol am y dreftadaeth. Enghraifft, os yw eich prosiect yn ymwneud â threftadaeth nad yw'n ffysegol, fel atgofion neu draddodiadau diwylliannol, soniwch am y pwnc a'r cyfnod amser mae'n berthnasol iddo. Os yw eich prosiect yn ymwneud â threftadaeth ffysegol, fel adeilad, llong neu warchodfa natur, rhowch wybodaeth ffeithiol am yr ased, ei faint, o ba bryd mae'n dyddio, y nodweddion sy'n goroesi, eu cyflwr a pham mae'n bwysig i'r ardal leol. Dywedwch a yw'r drefdadaeth yma wedi chydnabod yn swyddogol o gwbl. Enghraifft, gallai fod yn adeilad rhestredig. Os felly, nodwch ei radd. Neu'n safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig efallai. Be sy'n bwysig am y dreftadaeth? Enghraifft, gallai fod yn ffynhonnell o ddiddordeb artistig neu bensaernïol. I bwy mae'r dreftadaeth yn bwysig? Gallai hyn gynnwys arbenigwyr a neu y gymuned leol. Pam mae'r dreftadaeth yn wahanol neu'n unigryw? Be sy'n arbennig amdani? Sut mae'n berthnasol i dreftadaeth arall yn yr ardal leol efallai, ar draws eich gwlad neu ledled gwledydd Prydain? Dim ond eich treftadaeth mae angen i chi ei ddisgrifio yma. Byddwn ni'n casglu gweddill y wybodaeth sydd ei hangen arno ni am eich prosiect nes ymlaen. Mae pob cwestiwn yn adeiladu ar y cwestiwn blaenorol. Enghraifft, mae'r cwestiwn nesaf yn gofyn a yw eich treftadaeth mewn perygl neu o dan fygythiad mewn unrhyw ffordd. Yma, gallwch ddewis ydy neu nac ydy. Os byddwch chi'n nodi ydy, mae blwch testun 500 gair yn ymddangos. Felly dylai fod gennych ddigon o le i ddisgrifio beth yw eich treftadaeth ac a yw'n gwynebu unrhyw fygythiad. Mae'r adran prosiect yn y ffurflen yn dechrau gyda chyfres o gwestiynau byr a ffeithiol. Teitl y prosiect, y dyddiad dechrau a gorffen, a'r lleoliad. Serch hynny, yn yr adran yma a'r adran ddilynol ar yr angen ar galw, mae yna rai cwestiynau pwysig a fydd yn eich helpu i ddangos i ni pam y dylen ni ariannu eich prosiect. Pan rydych chi'n meddwl am eich prosiect, mae'n bwysig ystyried ar y cam cynhara posib. Beth fydd yn gwneud eich prosiect sefyll allan i'r penderfynwyr? Beth sy'n ei wneud yn arbennig i chi? Pam ddylen ni ariannu eich prosiect? Beth mae angen iddo fynd i'r afael ago? Neu pa gyfleoedd mae'n ei cynnig? A pham mae nawr yw'r amser cywir i'r prosiect digwydd? Mae cwestiynau fel, a ydych wedi derbyn unrhyw gyngor gan unrhyw un arall ynghylch y prosiect hwn, yn gallu dangos unrhyw waith ymgynghori rydych chi wedi wneud gyda'ch cymuned leol, a phwy fydd yn rhan o'ch prosiect, mwyn i ni wybod bod wir angen yr hyn rydych chi am ei wneud. Bydd manylion am unrhyw gyngor arbenigol rydych chi wedi ei gael, yn dangos i ni bod eich prosiect yn briodol ac wedi gynllunio'n dda. Rydyn ni'n eich annog i siarad gyda phobl tu allan eich sefydliad yn ystod y broses cynllunio prosiect. Rydyn ni hefyd yn gofyn pam mae angen eich prosiect digwydd. Gallwch ddefnyddio hyd at 500 gair i adeiladu ar yr ateb cyngor ac ymgynghori mwyn egluro beth yw'r angen a'r cyfle mae eich prosiect yn mynd i'r afael yn nhw. Disgrifiwch pwy arall sydd eisiau iddo ddigwydd a pha wahaniaeth fydd yn ei wneud. Efallai fod yna gyfle penodol rydych chi'n ymateb iddo, fel canmlwyddiant, strategaeth ehangach yn cael ei lansio, prosiect arall sy'n digwydd yn yr ardal, neu hyd yn oed argaeledd cyllid arall. I ateb y cwestiwn yma'n dda, dylech ystyried pam mae eich prosiect yn bwysig i'ch cymuned leol a pham mae nhw eisiau iddo ddigwydd. A oes unrhyw ddyddiadau allweddol neu benblwydd mae eich prosiect yn gobeithio i ddathlu? Trafodaethau a gwaith ymgynghori rydych chi wedi ei wneud gyda phobl eraill, sefydliadau, partneriaid ac asiantaethau allweddol i ddangos sut mae eich prosiect yn cefnogi strategaethau lleol. A oes rhwystrau penodol sy'n atal pobl rhag ymgysylltu â'ch treftadaeth a chyfleoedd i chwalu'r rhwystrau? Efallai fod argaeledd cyllid neu ddiffyg argaeledd yn angen neu'n gyfle, gan efallai na fydd ar gael yn y dyfodol.
Yn y ffurflen gais, rydyn ni wedi gofyn, dywedwch wrthym beth fyddwch yn ei wneud yn ystod eich prosiect. Dim ond 500 gair sydd ar gael i ateb hwn, sy'n ddigon i esbonio'r prif dasgau rydych chi'n ei cynllunio. Rhowch trosolwg, gan ddisgrifio, gweithgareddau y byddwch chi'n ei gwneud, digwyddiadau y byddwch chi'n ei cynnal, strategaethau neu gynlluniau y byddwch chi'n ei datblygu, eitemau neu adnoddau y byddwch chi'n ei creu, eitemau treftadaeth neu adeiladau y byddwch chi'n ei hadfer, cynefinoedd y byddwch chi'n ei gwella. Mae'r trosolwg yma'n ein helpu ni i ddeall am beth mae eich prosiect. Yna, bydd ein hyseswyr yn edrych ar eich cynllun prosiect i adolygu'r wybodaeth fanylach am bob elfen o'ch prosiect. Mae eich cynllun prosiect yn ddogfen ategol hanfodol. Dylech gynnwys pob agwedd ar eich prosiect a chymaint o fanylder a phosib. Byddwch mor benodol ag y gallwch chi, gan gynnwys enwau a rhifau lle bo'n bosib. Dylai gynnwys gwybodaeth am y pwy, y beth a'r ble, ond eich dogfen chi yw hon. Felly efallai y bydd yna wybodaeth ychwanegol y mae angen i chi ei darparu. Nid oes rhaid i'ch cynllun prosiect ddefnyddio'r templed Excel rydyn ni'n ei ddarparu ar y wefan, ond mae'n rhaid iddo gynnwys yr holl wybodaeth rydyn ni'n gofyn amdani yn y templed. Peidiwch ymwethu'r ail dab yn y templed yma. Mae'n dangos pa wybodaeth sydd ei hangen arno ni ar gyfer cyfresty'r risgiau eich prosiect. Rydyn ni'n gwybod bod pob prosiect yn wynebu heriau a risgiau. Soniwch am yr heriau neu risgiau rydych chi wedi nodi, a lle effeithio ar eich prosiect, ac esboniwch sut byddwch chi'n ei rheoli. Rydyn ni'n disgwyl gweld swm wrth gefn yn costau eich prosiect mwyn helpu i rheoli'r heriau neu risgiau rydych chi'n ei nodi. Mae eich cyfresty'r risgiau yn ddefnyddiol mwyn gallu cyfeirio ati wrth i chi gyflawni eich prosiect. Gadewch i ni edrych yn fanylach ar y manylion hoffen ni ei gweld yn eich cynllun prosiect. Gallech ddweud, ym mis Mai rydyn ni'n mynd i recriwtio rheolwr prosiect. Mae'r dasg ar gyfer y sefydliad a'r prosiect mwyn i ni fod ar unigolyn gorau yn y swydd. Y rheolwr recriwtio fydd ein curadur arddangosfeydd ac aelod o fwrdd y prosiect, gan fod ganddyn nhw sgiliau y maes recriwtio. Rydyn ni'n mynd i wneud hyn yn ein pencadlys, mwyn i ni allu dangos sut le yw ein gweithle a chyflwyno cydweithwyr. Rydyn ni'n disgwyl a dalu costau teithio i 10 ymgeisydd, ac mae gennym lwfans ar gyfer hygyrchedd a lluniaeth. Mae hyn yn dweud mwy wrtho ni na mai, recriwtio, rheolwr, ein swyddfa, 100 punt, sy'n atebion gwannach ar y cyfan. It's really important to work in partnership with other organisations. We got a significant amount of help from the John Rylands Institute that holds the Delia archive, with a lot of support from Dr. David Butler, who manages the archive also. Another organisation that supported us was the Delia Derbyshire Day organisation that gave us some advice, who'd had some successful National Lottery Heritage Fund projects before, and also supported us with information about Delia and where to find things in the process of writing the application. Mae'n haseswyr eisiau gweld gwybodaeth i amlygu pob tasg prosiect, gweinyddu, llywodraethu, gwerthuso, cynefino, hyfforddiant, popeth. Mae angen iddyn nhw ddeall a theimlo'n hyderus yn yr hyn rydych chi'n bwriadu ei gyflawni. Mae colof yn gostau wedi chynnwys i'ch helpu chi i adeiladu'ch cyllideb, i sicrhau nad ydych chi wedi anghofio rhywbeth, ac i gefnogi wybodaeth yn eich tabl costau, mwyn i ni wybod pam mae angen y grant arnoch chi. Mae'r cynllun prosiect, gweledigaeth y prosiect, a'r cyllideb yn rhannau allweddol o'ch cais, felly dylent adlewyrchu ei gilydd a llifo'n dda. Dylech weithio ar eich cynllun prosiect a'r gofresty'r risgiau ar yr un pryd â'ch cais. Peidiwch ei gadael nhw tan y funud ola. Mae'n well gan rai bobl ysgrifennu'r ddau yma'n gyntaf, gan ei bod yn gallu'ch helpu chi i gwblhau gweddill y ffurflen gais. Once you understand what you're trying to achieve in detail, you can then start running the numbers, and I would say that that's really important. Getting to know what you can achieve, how you can achieve it, putting together a project plan that outlines what you do at each stage so that you get your sense of whether things are feasible.
Diffinir gwaith cyfalaf fel gwaith sy'n creu neu'n gwella ased. Gall hyn gynnwys gwaith ffisegol i dirweddau, natur ac adeiladu, atgyweirio, cadwraeth, adeiladau newydd, digideiddio neu waith i sefydlogi cyflwr gwrthrychau. Mae ein cwestiwn syml, bydd na fydd, yn galluogi prosiectau sydd heb waith cyfalaf i neidio ymlaen. Byddwn ni'n gofyn i'r rheini ohonoch chi sy'n cyflawni gwaith cyfalaf ddweud mwy wrthon ni am eich cynlluniau. Mae angen i ni ddeall perchnogaeth ac oes angen unrhyw ganiatâd enghraifft, a oes unrhyw agweddau cyfreithiol y mae angen i ni wybod amdanynt. Os ydych chi'n gwneud unrhyw waith cadwraeth, mae hefyd yn ddefnyddiol i ni ddeall cyflwr yr ased rydych chi'n gweithio ag o. Mae gennych hyd at 500 gair i ddweud wrthon ni am yr agweddau yma, a gallwch uwchlwytho unrhyw ddogfennau ategol fel tystiolaeth, fel arolwg cyflwr. Efallai y byddwch chi'n disgwyl y cwestiynau yma os ydych chi'n atgyweirio adeilad neu'n gwneud gwaith i wella cynefin. Ond efallai na fyddwch chi'n disgwyl dewis ie, os ydych chi eisiau creu gwefan neu ap fel rhan o'ch prosiect. Ond yn yr achos yma, gan eich bod yn creu ased, rydyn ni'n ei ystyried yn elfen gyfalaf yn eich prosiect. Mae gwaith digidol yn asedau rydych chi'n ei creu mewn fformat digidol sydd wedi dylunio i roi mynediad at dreftadaeth. Gallent hefyd helpu pobl i ymgysylltu a dysgu am dreftadaeth. Enghraifft, casgliad o ddelweddau digidol neu ffeiliau sain, adnodd neu arddangosfa dreftadaeth ar-lein neu ap ffôn clyfar. Mae angen i unrhyw beth ydych chi'n ei creu mewn fformat digidol fodloni yn gofynion digidol, gan gynnwys sicrhau bod yr allbynnau digidol rydych chi'n ei creu gyda chyllid grant ar gael yn agored ac yn hygyrch. Gallwch ddarllen mwy am ein gofynion digidol a sut i'w bodloni ar ein gwefan. Darllenwch y wybodaeth yma'n drylwyr, a'i rhannu gyda unrhyw un sy'n eich helpu chi i greu asedau digidol. Yn yr adran gweithgarwch cyfalaf yma yn y ffurflen atebwch ie, hyd yn oed os ydych chi ond yn gwneud ychydig o weithgarwch cyfalaf. Mae'n bwysig bod gan ein haseswyr yr holl wybodaeth sydd ei angen arnyn nhw. Nesaf bydd 4 blwch testun ar gyfer y 4 egwyddor fuddsoddi. Mewn llai na 500 gair, soniwch sut mae eich prosiect yn ystyried y 4 egwyddor. Mae yna hefyd gwestiwn am reoli cymorth daliadau. Mae hyn yn llai tebygol o fod yn berthnasol mewn grantiau o'r maint yma. Ond os nad ydych chi'n siŵr, gofynnwch am gyngor proffesiynol. Yn yr adran cyflwyno eich prosiect, rydyn ni am i chi ddangos mae eich sefydliad chi ddylai gynnal y prosiect yma, gyda phartneriaid os yw'n ddefnyddiol, a bod gennych gynlluniau rheoli, llinaru a gwerthuso cadarn. Bydd eich cais ochr yn ochr â'ch cynllun prosiect a chofrestyr risgiau yn ein helpu ni i ddeall sut rydych chi'n bwriadu rheoli'ch prosiect. Rydyn ni eisiau gwybod, a yw'r bobl sy'n rhan o'ch prosiect yn brofiadol? Ydyn nhw wedi cynnal prosiectau fel hyn o'r blaen? Os naddo, ydych chi wedi cynnwys cymorth proffesiynol perthnasol yn y prosiect? A yw'r cynllun rheoli prosiect yn resymegol, yn realistig ac wedi hamserlennu? A oes gennych chi gefnogaeth gywir? Gallai hyn fod yn bartneriaid prosiect neu rhwydweithiau cymunedol eraill. Ydych chi wedi siarad â phrosiectau tebyg i liwio eich cais? O ran cyllideb, ydych chi'n gofyn am y swm o arian gallwch chi ei reoli? Beth mae eich cyfrifon yn ei ddweud wrthon ni? A yw gwaith codi arian eich partneriaethau yn realistig? A allwch chi sicrhau llif arian i'r prosiect? A yw'r gwaith gwerthuso wedi gynllunio yn y prosiect yma? Mae'n rhaid i chi ateb ie. Mae'n ofynnol, ac rydyn ni'n disgwyl gweld costau ar hyn yn eich cyllideb. Dyma hefyd yr adran yn y ffurflen gais, lle rydyn ni'n gofyn a oes unrhyw ran o'ch prosiect yn digwydd yng Nghymru. Os felly, rydyn ni eisiau deall sut byddwch chi'n defnyddio'r Gymraeg yn eich prosiect, ac rydyn ni'n disgwyl gweld gwaith cynllunio a chyllideb ar gyfer cyfieithu. Mae angen i chi fod wedi cyfrifo costau eich prosiect yn llawn pan fyddwch chi'n gwneud eich cais.
Allwn ni ddim cynnig mwy o arian i chi ar ôl i'ch grant gael ei ddyfarnu os ydych chi wedi camgyfrifo costau. Gwnewch yn siŵr bod eich amcangyfrifon yn realistig a chasglwch ddyfynbrisiau lle gallwch chi. Mae ein canllaw arfer da caffael yn egluro ar ôl dyfarnu grant y byddwn eisiau gweld 3 dyfynbris am unrhyw nwyddau, gwaith neu wasanaethau dros 10,000 o bunnoedd. Ond, hyd yn oed o dan y trothwy yma, dylech ystyried sut i ddangos gwerth da am arian ar gyfer unrhyw gost. Mae'r tabl costau yn y ffurflen gais wedi drefnu gan ddefnyddio cwimplen mwyn dewis pennawd cost. Os oes gennych gynlluniau i recriwtio aelod o staff a 2 ymgynghorydd, byddech yn ychwanegu 1 llinell aelod newydd o staff a 2 linell ffïoedd proffesiynol i'ch tabl costau. Mae yna faes disgrifiad sy'n eich helpu i egluro ar gyfer beth mae'r gost a sut mae'n berthnasol i'ch treftadaeth a'ch prosiect. Cofiwch fod aseswyr a phenderfynwyr yn gweld y tabl costau, felly mae'n bwysig bod disgrifiadau'r costau yn cael eu hesbonio yn dda. Mae yna dablau ar wahân a chwimplenni a meysydd disgrifiad i'ch helpu i gofnodi eich cyfraniadau arian parod a chyfraniadau eraill i'r prosiect. Dylech nodi nad yw'r ffurflen yma'n awtomataidd, felly gwiriwch y ffigur terfynol rydych chi'n gwneud cais amdano cyn cyflwyno. Rydyn ni'n disgwyl gweld cost am werthuso eich prosiect. Bydd y swm yn dibynnu ar gymhlethdod eich prosiect, neu a ydych chi'n talu i rywun proffesiynol gyflawni'r gwerthusiad. Bydd yna gost hyd yn oed os yw'r gwerthuso'n cael ei reoli'n fewnol, felly nodwch gost. Rydyn ni hefyd yn disgwyl gweld costau am gydnabod eich prosiect o dan y pennawd, cyhoeddusrwydd a hyrwyddo. A gwnewch yn siŵr eich bod yn cynnwys swm wrth gefn. Mae hyn yn arbennig o bwysig yn yr hinsawdd economaidd sydd ohoni. Bydd cyllideb wrth gefn yn cael ei chadw tan y byddwch, neu os y byddwch ei angen, a bydd angen i chi wneud cais am dynnu arian yn erbyn y pennawd cyllideb hwnnw. Yn gyffredinol, rydyn ni'n edrych ar bopeth yn y cais, gweledigaeth eich prosiect, sut bydd yn cael ei gyflwyno, yn ogystal â faint mae'n costio ac a yw'n dangos gwerth da am arian. I've always assumed that things will go wrong. So building in extra time, perhaps even 50% to get things done to cope with things like COVID or people being sick or accidents or any of the other stuff that can get in the way is really essential. Ar ddiwedd y ffurflen gais, fe welwch rester o ddogfennau ategol. Mae'r rhai yn nodi ei bod yn hanfodol ac mae'r rhai'n dweud os yw'n berthnasol, sy'n golygu bod angen i chi bennu pa rai mae'n ofynnol i chi ei lanlwytho. Bydd y ffurflen yn gofyn i chi lanlwytho 1 ddogfen ar y tro. Mae eich dogfen lywodraethu, eich cyfrifon a'ch cynllun prosiect yn hanfodol. Dylai eich dogfen lywodraethu gynnwys y canlynol, enw cyfreithiol Adnoddau eich sefydliad. Datganiad sy'n atal eich sefydliad rhag dosbarthu incwm neu eiddo i'w aelodau yn ystod ei oes. Datganiad sy'n cadarnhau os bydd eich sefydliad yn cael ei ddirymu neu ei ddirwy'n i ben, y bydd asedau'r sefydliad yn cael ei dosbarthu i sefydliad elusennol neu nid elw arall, ac nid i aelodau'r sefydliad. Y dyddiad y cafodd ei fabwysiadu, a llofnod eich cadeirydd neu unigolyn awdurdodedig arall. Ni fyddwn yn derbyn eich cais os nad yw eich dogfen lywodraethu yn cynnwys yr holl wybodaeth yma, a chofiwch wneud yn siŵr bod eich prosiect yn cwmpo'n glir o dan un o amcanion eich sefydliad. Nid oes angen i ni weld eich dogfen lywodraethu os ydych chi'n sefydliad cyhoeddus, enghraifft yn awdurdod lleol, neu os ydych chi'n berchenog preifat ar dreftadaeth. Gofynnwn i chi gynnwys eich cyfrifon archwiliedig neu sydd wedi'i dilysu gan gyfrifydd. Os ydych chi'n sefydliad newydd eich ffurfio ac nad oes gennych gyfrifon archwiliedig, cyflwynwch eich 3 datganiad banc diwethaf, neu lythyr gan eich banc yn cadarnhau eich bod wedi agor cyfrif. Unwaith eto, nid oes angen eich cyfrifon arno ni os ydych chi'n sefydliad cyhoeddus, enghraifft yn awdurdod lleol. Dyma ddarn o gyngor gan ein tîm gwirio ceisiadau.
Cofiwch ddefnyddio enw cyfreithiol llawn eich sefydliad, a bod yr enw yna yr un fath drwy gydol eich cais yn y ddogfen lywodraethu a'ch cyfrifon. Mae eich cynllun prosiect a'ch cyfrestr ysgiau yn esboniad rhesymegol o'r holl bethau y byddwch chi'n ei gwneud i gyflwyno eich prosiect a sut byddwch chi'n rheoli'r ysgiau. Defnyddiwch y templed Excel rydyn ni'n ei ddarparu ar ein gwefan, neu cofiwch gynnwys yr holl wybodaeth rydyn ni'n gofyn amdani yn y templed hwnnw os ydych chi'n creu eich dogfen eich hunan. Mae'n debygol iawn y bydd angen disgrifiad swydd neu friefiau arnoch chi, gan y bydd yna bobl yn cyflawni tasgiau yn ystod eich prosiect. Dyma'r ddogfennau ategol sy'n cael ei anghofio'n amlaf. Mae hi hefyd yn debygol iawn y bydd gennych dystiolaeth o gefnogaeth drwy'r gwaith ymgynghori rydyn ni'n awgrymu eich bod yn ei wneud. Felly, yn gryno, cofiwch lanlwytho'r holl ddogfennau hanfodol, y ddogfen lywodraethu, eich cyfrifon a'r cynllun prosiect, a dylch fod yn sicr ynghylch oes angen i chi gyflwyno unrhyw ddogfennau eraill, fel disgrifiadau swydd, briefiau neu gytundeb partneriaeth. Os nad ydych chi'n cyflwyno'r holl ddogfennau gyfynol, bydd yn rhaid i'n tîm gwirio gysylltu â chi a fydd yn peri oedi i'r broses o asesu eich cais. Rydyn ni'n agosau at ddiwedd y fideo, ond dyma'ch atgoffa am y 3 phrif bwynt. Mae'n hanfodol ystyried y 4 egwyddor fuddsoddi. Gwnewch yn siŵr eich bod yn dangos tystiolaeth o'r angen a'r galw am eich prosiect yn y ffurflen gais eu hunan, yn eich cynllun prosiect, yn y dystiolaeth ategol, yn unrhyw le gallwch chi. A chofiwch, os nad ydych chi'n cyflwyno'r holl ddogfennau ategol, gall beri oedi i'ch cais. Dyma rai awgrymiadau mwy cyffredinol i'w cadw mewn cof. Ceisiwch ysgrifennu'n glir a pheidiwch â defnyddio jargon. Byddwch mor uniongyrchol ag y gallwch chi wrth ddisgrifio am beth mae eich prosiect a sut rydych chi'n mynd i'w gyflawni. Mae nifer geiriau ar ein ffurflenni cais ar gyfer cwestiynau, sy'n helpu i ddangos pryd byddwn ni'n disgwyl ateb hirach. Gwnewch yn siŵr bod eich atebion o dan yr uchafswm geiriau. Mae'n syniad da gweithio ar atebion eich cais ymlaen llaw mewn dogfen Word enghraifft, ac yna defnyddio copïo a gludo i'w rhoi yn y ffurflen gais. Mae hyn yn golygu y bydd modd i chi rannu'r faich o ysgrifennu'r cais a chadw copi wrth gefn o'ch atebion. Ac yn olaf, mae ysgrifennu cais yn cymryd amser ac amynedd. Gofynnwch i bobl eraill a fydd yn rhan o'r prosiect eich helpu. Cymerwch seibiant a dewch yn ôl ato llygaid ffres. Efallai bydd modd i ffrind yburiadol neu rhywun nad yw'n rhan o'r prosiect o gwbl rhoi adborth i chi ar yr hyn rydych chi wedi ysgrifennu o safbwynt allanol. Cofiwch archwilio'r adnoddau a'r canllawiau sydd ar ein gwefan rydyn ni wedi cyfeirio atyn nhw. A chyn cyflwyno'ch cais, gwiriwch eich bod wedi cynnwys yr holl wybodaeth a ddogfennau sydd eu hangen arnom ni. Ac yn bwysicaf oll, pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. Rydyn ni'n edrych ymlaen at gael eich cais. When I got the phone call that we had been successful with our application, the person who rang me, I was just overwhelmed. I said to her, I felt like I was going to cry. Fel un o feibion yr onda, rwy'n falch iawn o'n treftadaeth i fy hun, ac un o'r pethau gorau am y prosiect i mi oedd gweld yr hyder a'r balfder yn ffynnu ymhlith cynifer o bobl yr onda wrth iddyn nhw ailgydio yn yr hanes a dechrau deall gwerth a phwysigrwydd eu hanes nhw eu hunain. We were super excited to receive the funding from the National Lottery Heritage Fund. We live on Hadrian's Wall, and what this project has enabled us to do is work with communities and focus on the people that have lived on the wall, including Delia during the 1970s. Our Heritage Fund grants have given a tremendous boost to our volunteers, have had a really positive impact on the support received from our members, and they have opened the door to support from other grant funders. So don't be afraid, but ask lots of questions, listen carefully, and read all you can. It will transform your organisation.